Tekano umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi mukurikira amakuru n'ibiganiro tubandanya gushikiriza. Ndabahaye ikaze aho muherereye hose muri aya makuru yacu yo kuri uyu musi wa gatatu ku itariki ya 19 ndamukiza mwaka 2023. Hari ivyo twabateguriye biza kugaruka kuri Alain Guillaume Bunyoni bitakiri ikinyegezwa ko bo yibereye mu gihugu ca Tanzania ariho yoba yarahungiye. Ni inkuru nyinshi ziriko zivugwa cyane mumenyesha makuru ngaha mu gihugu c'u Burundi n'ibindi vyo ku mugabane wa Afrika kuri ico gihangange gikomeye cyane. Komiseri Generale de Police Alain Guillaume Bunyoni, hari impamvu ikomeye cyane Alain Guillaume Bunyoni yoba yarahungiye mu gihugu ca Tanzania. Hari inama yo kumufata yari yakoresherezwe mu ntara ya Cibitoke, mu nyuma Alain Guillaume arabimenya, ntawuzi uwamenye iyo banga uwariwe, ariko nkuko mubizi ku munsi w'ejo twababwiye ko Alfred Innocent Museremu ndetse n'uyundi yari akuriye igipolisi kijejwe kurwanya imigumuko boba barashizwe ahabo bagafungwa bagirizwa ko boba baragabishije Alain Guillaume Bunyoni. Ingene vyifashe nuko Alain Guillaume Bunyoni yari kuba yaratawe muri yompi kuva agikurwa mu mwaka uheze mu kwezi kw'icenda ku itariki 8 mwaka 2022 nk'uko mejeje kubivuga mugabo leta itinya igitsure ca Tanzania. Hari amasoko tuza kwifashisha yo baratanze inkuru kubamenyesha makuru b'ijwi rya Amerika bakurikiranye ino dosi, bashimangiye ko Tanzania yoba yaragabishije Uburundi ko ishobora kubufatira ibihano birimo ukubwimwa umuhora wo kuzana ibitoro hamwe bwohirahira bagafunga Bunyoni. Ibi vyose nivyo tugiye kugaruka ko muri aya makuru ku buryo burambuye, ndetse nuko Alain Guillaume Bunyoni yoba yarahunze, aho yoba yaraciye n'ibindi bitandukanye ku buryo yavuye mu Burundi, abo boba barajanye mukaza kubikurikira muri aya amakuru. Ngusabe kugira ngo ufyonde kuri subscribe canke sabone niba utari wafyonda ko ibuke no kubisangiza abagenzabe kugira badacikwa n'amakuru dushikiriza imisi yose. Ndabahaye kaze. Mu Burundi amakuru yuzuzanye yemeza ko wahuza ari umushikiranganje wa mbere Alain Guillaume Bunyoni yoba yarahunze igihugu ku wa mbere. Igipolisi n'igendereza byarasatse ingozi we zibiri ziri Bujumbura no mu Rutana ku muhana wiwe i Bujumbura, aho Generale Bunyoni yasanzwe aba. Hariho abapolisi n'abakozi b'igendereza bamusanze baja gusaka urugo rwiwe jo ku munsi wa mbere. Amakuru ya nyuma ava mu masoko yegereye umujenerale yabwiye ijwi rya Amerika ko yamaze kuva mu gihugu yerekeza muri Tanzania mu ntara ya Rutana, aho abavyeyi biwe bamuka ihana imbibe n'ico gihugu ca Tanzania. Niyo ntara amasoko iyo nkuru avuga ko yaciyemo kuko ari akarere azi neza kandi afise n'abamuyobora mu nzego z'umutekano. Ijwi rya Amerika ryemeza ko rifite inkuru yoba ryarahawe n'amasoko yaryo ku mugambi wo gufata Alain Guillaume Bunyoni. Ni umugambi rero wari wafatiwe mu ntara ya Cibitoke. Ayo masoko yagize ati inama yo kumufata yari yakoresherejwe mu Cibitoke, mu nyuma arabimenya, ntawuzi uwamenye ibanga uwariwe. Niko bamwe mu masoko yegereye umugambwe CNDD-FDD n'ibiro vy'umukuru w'igihugu yoba yarashikirije. Bamwe mu begereye Generale Bunyoni ariko batifuje ko amazina n'amajwi yabo atangazwa bavuze ko yari kuba yatawe muri yompi kuva hagikurwa, mugabo leta itinya igitsure ca Tanzania. Abahaye ayo makuru abamenyesha makuru b'ijwi rya Amerika batandukanye bakurikiranye iyo dosiye bashimangiye ko Tanzania yo baragabishije Uburundi ko ishobora kubufatira ibihano birimo ukubwima umuhoro kuzana ibitoro hamwe bwohirahira bugafunga Alain Guillaume Bunyoni. Kugira iyo radio ijwi rya Amerika itangaza iyi nkuru, nta tangazo na rimwe ry'inzego z'igihugu riravuga ku bijanye n'uko Alain Guillaume Bunyoni yoba yahunze igihugu. Gusa ari amasoko yo mu bushikiranganje bw'umutekano yari yemereye iyo radio ku wa mbere ko kuva akuwe akagabanirizwa abajejwe umutekano ataracitwaza abajejwe umutekano bari ku rugo iwe asohotse imuhira. Ikindi bifuje kumenya ico ubutegetsi buvuga kuri iyi nkuru, Desire Nduwimana avugira igipolisi c'u Burundi yavuze ko ari mwikonji ry'akazi yataco yoshikiriza
Gatoni Rosine Girene ni umuvugizi w'umukuru w'igihugu ari nawe iperereza rikukira ibiro vyiwe, telefone yahamagara ariko ntiyitavye. Umuvugizi w'ubushikiranganji bujejwe umutekano Pierre Nkurikiye nawe yoba yarasanzwe amaze imisi mu butumwa bw'akazi hanze y'igihugu. Amakuru yuko General Bunyoni yoba yahunze Uburundi haje inyuma y'amezi 8 n'imisi mike yaramaze akombowe mu mabanga y'ubushikiranganji bwa mbere bw'Uburundi. Guhunga kwiwe bivuzwe mu gihe hari intwanzagabo yari ikomeye mu vy'umutekano iri mu minwe y'igendereza ni Colonel Desire Uwamahoro yahora atwara igisata c'igipolisi kijejwe kurwanya imigumuko baye. Ikindi ntwanzangabo yari yafashwe irovirizwa imbere yo kurekurwa ni Alfred Innocent Museremu. Ntwanzangabo Museremu kugera ku wa mbere yaramazwe igisata c'iperereza ryo hanze y'igihugu ariko akaba arakuwe muri ayo mabanga ahita asubirirwa na Colonel Pierre Claver Nzisabira yahora ari umunyamabanga ntayegayezwa w'inama nkuru y'igihugu y'umutekano. Museremu yahora ajejwe igendereza ryo hagati mu gihugu. Ukuvanwa muri ayo mabanga yiwe ntivyamenyekanye bitewe nuko inyandiko zigena bakuru mu rwego rw'iperereza zigirwa ibanga cane. Nivyaramuka bibaye impamo, General Bunyoni hazoba abaye umushikiranganji wa mbere ahunze Burundi kuva bwitwa izina. Azoba kandi abaye umutegetsi wa mbere wo ku rwego rwo hejuru ahunze intwaro ya Perezida Evariste Ndayishimiye bivanye ingoma mu mpera z'ukwa gatandatu ko mu mwaka wa 2022 nyuma y'urupfu giturumbuka rwanya kwigendera Pierre Nkurunziza bompi bita sokuru wa Abarundi. Niyo nkuru rero yari igezweho twari twabatohoreje ku catu ya Guillaume Bunyoni ahungira mu gihugu ca Tanzania kubw'amasoko yoba yaratanze insiguro kuri radio Ijwi rya Amerika. Amakuru agaruka ku wahoze ari umushikiranganji wa mbere Guillaume Bunyoni, Perezida Ndayishimiye abandanya gusigura ko abavuga ko Abarundi bashonje ari ibiguguko kandi bakoreshwa na shetani. Umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye asigura ko abavuga ko Abarundi bashonje iki gihe ari ibiguguko kandi bakoreshwa na shetani. Perezida Ndayishimiye yabivugiye ku wa gatandatu muri komine Mishiha ni mu ntara ya Cankuzo igihe yari yagiye kwifadikanya n'abanyagihugu mu bikorwa vyo kubaka isoko ya kijambere iri ku mutumba w'iyo komine. Perezida Ndayishimiye yaragize ati umugabo yicaye harya i Bujumbura akagenda ngo niza iradiyo ndabivuge Abarundi barapfuye barishwe n'inzara aho n'icendajuru ntahazi aha imishi yamagaze ndababwije ukuri kurya mugabo yabivuze aha ntahazi. Abantu kubera babaye bigugu iyo shotani iyo daimoni baca bashaka ubwo bujuju bwabo babwandukize abandi bene gihugu. Umuntu azoza kubwira ko uri umukene kandi uzi ko wewe utunze urazomubwira uti toka shetani. Niko Evariste Ndayishimiye yoba yarashikiye uwarongoye Uburundi iki gihe akaba kandi yabwiwe n'abanyagihugu bo muri komine Mishiha ko badakwiye kwidoga ko batararonka amadolari ku mwaka kuko basanzwe batayakoresha ikintu na kimwe. Yaragize ati ukaza wumva ariko aravugira ku iradiyo abwira umwenegihugu w'Imishiha ngo ubukene buratwishe kuko nta munyamishiha aronka amadolari 425 ku mwaka, ariko murumva ico kijujuga yemwe wicendajuguru amadolari ayakoresha iki? Niko Perezida Ndayishimiye bandanije avuga. Umwe mu bize ivy'ubutunzi atashimye kuvuga izina ryiwe kumva z'umutekano wiwe asigura ko amajambo amaze imisi ashikirizwa na Perezida Ndayishimiye ku bijanye n'inzara n'ubukene biri mu gihugu ari aya politike kuko ataho ahuriye n'ukuri kuriko kubonwa na bose. Yagize ati arazi neza ko amadolari ya Amerika ariko isi yose ikoresha mu kuja kugura ibitoro, imiti, umwavu w'ikizungu n'ibindi. None raba Evariste Ndayishimiye arabihakana abizi neza. Ikindi banki y'isi za FMI bagomba basohora ivyegeranyo bishira Burundi imbere mu bihugu bikenye kuruta ibindi kw'isi, no kuvuga ko Ndayishimiye atabisoma canke atabizi. Irya n'imvugo ya politike ariko akoresha mu kwibagiza abanyagihugu biwe ibihe bigoye barimwo vy'ubutunzi.
iheze niho Varisito Ndayishimiye yumvikanye ahakana ko abarundi badashonje mu kiganiro yaherutse ku iradiyo n'imboneshakure vy'igihugu RTN BBC Kiyago na Sebarundi. Perezida Ndayishimiye yasiguye ko yaba abarundi bashonje bo kwivye biri mu mirima. Varisito Ndayishimiye ngo baguma babivuga ngo nabamenyereye gusega abagira neza hamwe n'ababikamisha. Yagize ati nk'ubu muriko muvuga inzara nk'akariro duga ubunyene hariya ruguru raza gusanga ibigori vyumiye mu mirima, ari umuntu yoreka ibigori vyumiye mu mirima ashonje? Iyo haba hari abantu bapfuye n'inzara baba bariko baravyiba, niko Perezida Ndayishimiye yashikirije. Akongera agira ati umuntu afise umutima wo guseka ashaka gutera ikigongo umugira neza, rero gusega ni ibintu vyinjiye mu gihe twari mu magume kubera hari abagira neza, gerega hariho n'abantu baza gukamisha ibintu vy'ubukene. Nk'ubu ndiko ndaraba abantu benshi bariko bavuga ivyo n'abantu b'ibinebwe bari bamenyereye ivya gusa. Mu gihe ibiciro vy'ibifungurwa n'ibindi vyankenerwa vyaduze ku rugero rudasanzwe, ibindi bikabura, amajambo agenda ashikirizwa n'umukuru w'igihugu kw'ico kibazo asa nuko ariko akwepa ikibazo aho kiri aho kugitorera inyishu. Yaheruka gutangaza ko atabarundi bashonje kuko ngiyaba bashonje boriye imisiba, ibikogoshi n'ibifyera, imvuga batari bake baneguye ndetse banafata nk'igitutsi kuko mu mico n'imigenzo vy'abarundi ari ivyo bamye bemerewe gufungura no kudafungura. Badwanye b'Umuhuza TV ndabakengurukiye cyane kubw'aya makuru mukurikiye, ntimuze gucikwa randi yose tuza gushikiriza. Fyonde kuri subscribe canke sabone mutari wafyonda ko Imana ibahezagire.